Parlamentu Nasionál husu governu labele fahe sesta bázika ba povu ho sasán ne'ebé hatún inan-feton sira-nia dignidade. Lamentasaun ne'e hato'o husi deputadu proponente Domingos Lopes iha uma fukun Parlamentu Nasionál durante plenária tersa-feira semana ne'e. Deputadu husi bankada CNRT, Domingos Lopes, husu governu atu aviza kompañia sira hapara distribuisaun Softex. Favór boot ida, husu favór ida. Sesta bázika, deskulpa ba ita hotu iha ne'e. Sesta bázika ba tiha Softex lalika tau ida ba. Ba tau ba saida ba. Ema na'in 10 Softex ida. Na'in 10. Iha uma laran ida. Família ida. Favór ida de'it ba tiha lalika tau ba. Favór ida ba tiha lalika tau. Tanba ne'e ita hatún dignidade ita-nia inan-feton sira. Ema sira iha baze ne'ebá sosa labele, buat 50 sen sira bele sosa. Halo tiha kaixa ida iha laran ba, ita uma laran ne'e bele uza hotu buat ne'e. Ida be plástiku ki'ikoan 50 centavos ne'e. Ne'e tanba saida, señór ministru? Lalika, ami aviza ona ba kompañia sira ne'ebé mak distribuidór ba sesta bázika ne'e, para ho ba TAP ne'e. Fó netik hahán ba sira la'ós problema. Depois, KOTO. KOTO ida daan to'o tinan mós ne'e la dook karik. Daan ne'e daan, ema hamlaha lalika daan. Daan hamlaha, hanoin de'it daan sose. Ne'e bele karik. Se daan hanoin, dala saan atu media hanesan ne'e, atu kami. Ne'e problema boot. Ne'ebé, señór ministru, favór ida, favór boot ida ba ita-boot. Hapara tiha buat ne'e. Buat ida ne'e. Hapara tiha ba. Fó ba seluk. Se fó ba tiha de'it fó rinso ka, fó sabonete ruma ka, saida ruma fó ba ita-nia komunidade sira para sira bele sente netik hariis ba mós, sabaun mak ne'e. Fó netik, fó netik, fó tiha plástiku ki'ikoan ne'e kuaze sira. Iha fatin hanesan, deputadu bankada Fretilin, David Dias Mandati, atuál prezidente bankada Fretilin, reafirma tenke buka no identifika kedas kompañia ne'ebé halo distribuidór sesta bázika atu governu toma medidas. Tanba sesta bázika la hariku ema iha nasaun ida-ne'e. Identifika kedas, aprezenta kedas, temi kedas nia naran iha ne'e para governu toma medidas. Porque la'ós atu lori be buat ida be sesta bázika ne'e atu hariku an. Iha Timor sé mak hariku an, iha ne'e la iha fatin. Ha'u-nia mak ida-ne'e, i obrigadu boot. Ha'u husu ba maun Domingos, ya? Domingos, para identifika kedas sé mak halo buat ne'e. Identifika, investiga kedas. Labele halimar ho ema sira hanesan ne'e. Muito obrigado, Presidente. Aleinde Softex, hapara mós distribuisaun KOTO, tanba lori impaktu negativu ba povu nia saúde. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.